Tengah malam pukul 2 balik badan tuang hamba dilawi di pantai mana 10. Oi dia dasar teringu pasan pada dunia sangat lawe sayang di langkah tapawi tapasoi mandi patang wain. Biar kami nak berinak kelagui ko makadakan mencari dasar tagak dijanjang sabantuk sampai pajago malam. Iya padu di sinan dasar tagak rancak dikurisi duduk malam ko. Ada awak tanam wajib nak de orang mangguk saja. Iyo ai bakanda abanda 10 ada dasar tagak dijanjang kecil kawan ai babini atau bini nyota bagau. Ai di mana awak mak tak karusu mencari kami bini orang tekan labur bukan dola. Ai biarlah kami badendang bangun awak orang rumah udah teman luang surang japuilah ke bawah semalam ko. Ibu-ibu bundi selalu bangun awak malam ini mangkor rumah udah duduk taman luang kami baca kak sanjut tadi. Kadang sama di dendangan dia sedang makan dah ibu kurang semalam ko. Oh janun ini bertepuk tangan jangan ingat lah baca kak namun ni ganti. Indah ibu dasar mencari atau jua saja semalam ko. Amak baca elok lah balik aku menangi anak kita. Batanyuina malam kini bara orang anak dan jonaniko. Baranak mak jonan sari jonan kini anak tiri saja. Mungkin udah indak penyayang ke anak tiri mangko baca kak sanjo cako. Bilonya kecuali tiap hari lama dengko kejadian. Oi lain nang narapuak tadi mungkin dijaput dek laki. Kalai maka cuma tu kepakanti lai gak kapuak pulo tuang goknya. Anggok maco mak anggok jari anggok kapelo ada pulo. Eko namu adik kepada ganti lebih ada kawan saya.
Oyong gok maco gok dajiang sama tawong keduanya jangan muni kepada ganti yang melo baru karajonyo dahulu iyo melo baru ma'amo lalu di pondok salero di mana denai dak kamabu iduang sadadang subeh motoy baulah nyuwa betapuk tangan kau sakit jari awak baikmu lakue bagai nyawa doa mungkin kau ikut selero gitu ala kue di dalam plastik ikut de adia ikut de udah di imanya denai tak kapani ala bacara mengkotakan ambon dari padangan tiang ala bagadu aja naniko mencari kue mak dalam piring kopi tandu atau kena puloy bagai-bagai nambah kandakan kopi tandu bagai dibaconyo talatak kue nambah dimakan nanti karila dinangkunyo oh mungkin dia malik tak bana itu candorang naniko sadang roti kopak lai kambana ina ko cie uy alema akan dekareson tolong ladang ade pak wali ba itu pulau sudah iko mungkin ina beranak kamba tapi orang siko kalah ketino ambiak melawa oina tinggal risiko nangapun kebatu sangka oi de awak tanah mujina de urang baelo elo risiko ibu hati gale kopi atas speaker sendok melalui dia teo paya mana pak wali moto ceper dia masuk lubang pada kuing simpati go di pilihan jauh kaki dadalan sungai tambang kayu dia ke pulau punjuang ke sungai lansek di mana hati dah kai bola rancak tiba di urang si kodenai mengko bingung sayang ko indah batarimu elok bagandang sabantalai kaburawa asa malamko alun baden damun di manangi mungkin takkan laki lamu Odek masak tolong dengarkan lah saling 20 udah dari ambo Lata bilita sudah makan mencari yang semangatku ibu itu balik pulang mungkin apa WA pulang biasa limuy na usang-usang sekarang dia baru dia akram dia asa banta baru nyuwoy ema akan di mado kampung di situ ada ko bininyo
nanyo tiru parangai tukang salong kinilah setia bana laku urang baju awak sama kuning rasa jodoh awak berdua di mana denai nak kapani anaknya segerobak tundo emak cora ambai bampian maku anaknya segerobak tundo lakinya kebanyak pulo nambe tabati tabari turun dengan nama suambo